After my showdown with Jesse, I continued to track his brother, Frank, and that sumbitch Jim. Okay, Leit, zruck bei Gunslinger. Oh, in de Bergen. What mountains would that be? Somewhere in the Ozarks. Ozarkgebirge, Fangebiet. Place to hide out from the authorities. Pass uff, wo is de Ranger? Do is er. Den will ma wissen, ohne Ranger geht nix. Jetzt muss ich scheinbar diesen Jimmy finden. Der Jimmy Boy, der schlimme Finger. Wart emol. Mein Gewehr, des holt ich ma diesmal. Den Mann brauch ich. Oh, Buam. Ein Ferienort. Ozarkgebirge. In fact, before I could find him, Das is doch der Indianer, oh. Eine Rothaut. Aber dodi. Cavalry scout didn't want me telling the military where they were. Pass uff. Der Hamperer. Au. Sin se dot? Schon, oder? Möcht ich hoffe. Der Mann gibt Nachschlag. Vorsicht, Rothaut von rechts. Wer? Hier is wieder Hamperer. Diese blöde Sau. Oh. Wo? Der bescheuert, ein Domat. Okay. Ich hab mich beschissen. Ja, is Indianer. Sin do welche do? Wahrscheinlich, oder? Der is nimmer do. Ja, do kummt er. Der Jammerlappen. Ja, do, gibt er schön. Nicht das. Der muss grad ein paar auf die Goschen hauen, dann hat das mei schon. Ja, wo schön wird denn do? Hey, how about another whiskey, Ben? Nothing better to soothe a troubled soul. Etwas Whisky für die Nerven. Oder Kugel. Hilft genauso. Oh. Pass uff, möcht er do oben. Wahrscheinlich, oder? Hey, Jimmy, bist du daheim? Now, where was I? Indians, right. I had more than my share of run-ins with the red man. Oh, um Gottes Willen. Like that time. Alter, spinnen die? Freunde, jetzt reicht's. Jetzt räum ich up. Hier ist der Kirmes. Ja, so mal, ha? Wo haben sie denn die ausgelassen? Der fix. Und auf links. Der grad die Finger. Ja, Buam. Habt ihr jetzt die Schnauze voll? Bitte. Ja, so, ja, das reißt ja gar nicht ab. Ja, schau mal nicht so. Wie schaut's denn aus? In der Ruh? Noch nicht. Alter, was ist? Geht aber. Consumes everything you. Scheiße. Klappt das? Keine Kugel mehr. Geht das? Let me ask you something, Ben. Wow, was ist das Revier? Reicht aber. Mr. Greaves, are you all right? Mein Gott, jetzt singt er schon. Es ist der Whisky, mag ich wetten. Ja, da schau hin, wie im Blutrausch hab ich getobt. Won't you spare me over to another year? What is it that I can't see with ice cold hands taking hold? Ja, da schau, da schau. Mit der Silbersee. Ja, pass auf, gehn mer da hinten. I'll open the door to heaven or hell. Oh. Scheiße. Ja, was kommt jetzt? So, are you gonna answer the question? What question is that? Ja gut, gehn mer mit um. Is indeed that sumbitch's surname. That's right, Ben. A despicable character. I remember him laughing like a hyena that cold morning they lynched me and my brothers. He was intent on avoiding my vengeance, but nothing was gonna stop me. Nothing. Der Frank James. Erreiche den Gipfel. Oh. Der ist auch noch. Der Frankie Boy, wo ist er denn? Any poor soul who came anywhere close. Oh, da ist noch ein Sniper. Der Gschierter. Moment. Muss ich schnell sein. Ja, wo sitzt denn der? Dann prügel den runter. Au. Oh ja. Ich mein, ich war knapp, hä? Wo ist er denn da hinten? Im Gebüsch sitzt er. I'm guessing Frank James believed I was responsible for the demise of his brother Jesse. I couldn't really disagree with the man, as I thought Jesse was dead then as well. Gelange zu Frank James Versteck. Der da drüben. He was still intent on killing me. Ja gut, der schleicht weg. Now, when I Dann gehn ma schun uffie. Was hamma do? Eine Flinte, ich weiß ja net. Brauch ich die Flinte? Pass uff, jetzt möcht er wahrscheinlich, ja. Wahrscheinlich dumm, oder? Vorsicht, jump and run. Oh. Geh fix. Oh, Frankie, des war nix. Ja gut, des war's. Do hat er mich eiskalt erwischt. Achtung, ich komme. Wart, Frankie, wenn ich di erwisch. Au. Ein Wahnsinniger. Hell, I can't fault Frank for wanting his revenge, 'cause I was there for the same damn Pass uff, so hinten, oder? At this point, I'm guessing you think Silas Greaves is a worse murderer than Jim Reed ever was. No, sir. A man who spent half his life killing somebody's brothers, fathers, sons. I think we're just looking for justice. Justice? Ja, schießt nur der scharf, gell? Der gute Mann. Oh, die sin noch. Alter, Checkpoint, immerhin. Do sin ma schun mol uff der sichern Seit. Isn't that why you were hunting the James guy? Ah, do vorn is er. Frankie, des war nix. Zerstöre Franks Versteck. Au. Ja, Buam, des war schun mol nix. Do hat er mir uffgekackst. A few sticks, just in case. It's always good to be prepared. Ja, wie schaut's denn aus? Was soll ich do kaputt mache? I'm just laying out the facts as I remember them, Jack. Möcht er Dynamit haben? Gibt's frei Haus. Jawohl. Ja gut, einfach draufhalten. This is gonna hurt. Wer? Take him out! He's just one man! Gonna make... Oh. Wahnsinnig, oder wie? Come here! Kumpel, bleib drüben. Zünder. Oh, was is passiert? Ja, gut is. Die Bruchbude. Wart emol. Etwas Dynamit. Mein Schutz. Der Frankie fort. Frank James is still alive, living in Missouri, showing folks around the family farm for 25 cents a tour. I didn't say he died in the fall, now did I? Ja, der Frankie is noch net fort. I'm done with this damnable outlaw life. Kill me, don't kill me, do what you will. At this point, I just don't give a shit. I explained to Frank that I had nothing against him personally and that I was looking for someone else. You want Reed? Have at him. I never did like that bastard. I'm done here. We parted in peace as Frank pointed out the path to my prey before making his way back down the hill. Ja, Buam, des is der Frank. Finde Jim Reeds Versteck. Un der Frank mag ko Duell haben. Ja gut. Soll mir recht sei. Der Jim Reed. Ja, wo is die Socke? So, ja. Freunde, gibt ein Geschenk des Hauses. Und zwar völlig unverbindlich. Oh. Neuer Level, wart einmal. Zwei Punkte hab ich. Und da könnt ich jetzt das perfektionieren oder das ausbauen. Pass auf, dann nehmen wir jetzt. Verzierte Sechsschüsser. Ja, den hab ich schon. Der Grenadier. Nimm mit. Großzügig. Dynamit in der Luft teilen. Oh ja. Halt die fort. I'm gonna shoot. Ja, Bua, bleib drin. Wander in willy-nilly. I decided it would be better to smoke that sumbitch out. "Hey, Reed!" I shouted. "No wonder you're so ornery. Can't be easy being married to Belle Starr. While you're off providing for the family, she's spreading her legs for every Tom, Dick, and Cole Younger. Not an attractive woman exactly, but very friendly. At least she was to me." Son of a bitch! Ja, der, mir sagen, der ist da, oder? Der Herr Reed. It was then that the last bunch of bandits jumped out of hiding. Why won't this asshole give up? Will someone please kill him? Ja, Moment, lass das. Glückwunsch. Scheiße, Gatling Gun. Eine Gatling Gun. Kann ich die umgehen? Scheiße. Da sind wir wieder mitten reingesprungen. Why won't this asshole give up? Would someone please kill him? Ja, so, ja, die Opfer. Cover me! Ja, so, mir klappt das. Endlose Wellen von Gegnern. Kommst nur. Naturally, it was just me and Reed. Aha, das ist der Reed. I had waited a long time to face him down, so I could repay him for what he did to my brothers. Jetzt muss ich grad wieder schnell sein, gell? Das Problem ist, das bin ich nicht. Es mangelt an Schnelligkeit. Scheiße. Hätt fast hingehaut. Im Grunde hätt ich grad treffen sollen, gell? Ja, pass auf, Meister Propper. Geht der Dreckert. Scheiße. Jetzt hätt ich ihn schon gehabt, gell? Mit dem letzten Atemzug hat er mich noch erschossen. Achtung! Ja gut, eindeutig langsam. Jawohl. And repay him I did. Diesmal hat er gesessen. Ja, Leut, der Jimmy war a harte Nuss, gell? Unehrenhaft getötet. Scheiß drauf. Das is mir wurscht.